Sana ring pusu yu ngan makabuklat la, at titipun yu ngan ama nang babie na. Kalam kapayapan ngeni ang yabut ku. Aning makasulat, librung babasan yu. Aus yung keyaus sa panatilian yu. Bayu kong milalang, kayabe nang Kristo, ngening oras a iti, king kakung panipa, ding babasang libro, salamat karela. Lilipas lang aldo, aduan kung mumuna. Kaya peng panaun, librung babasan da. Ding gang maulagang lulwal a amanu, e mu sa king letrang ing tau dimdam. Ninu mang babasa, bie no anggang atiu. Kasalpantayanan, lubus ning mabatyu. Nung nanu ing milaman, king asbuk yang lulwal, minasayat membro, balu re kalamnan. E mu king amanu anggang gayat yu yan. Linabas ya iti ing laman na layan. Balen kanuanan mu sibul yan tanyag ya. Mialiwang lundu yan, naman gagawan da. Buri nang parapat, ning Dios karela. Ulung de gagawan, ampon magnobenang nanu kaya ing kulang. Ake katanggawan, lupa lang manwala. Espre istalangan. Bakit mayayakit? Ala kang pintasan, matuat karing anak, mitmung kayayusan. Lawen tayang panyulung, nanung gagawan da. Ita mu yang tulung na benalaltoya. Ing mas siyasagabun, pangaku de la na. Anggang kapilan e la mangulilang. O ikayu ngeni, pakaisipan yu. E mu talabasa importante kayu. Talabasa't membro. Ara ikutang ing dawa. Kasalpantayanan, ayati yu kekayu. Bakit mayayakit kekong kaunlaran? Yang malat at malati makipulung no man. Kalang ining gabun, masias de kilkulan. Tamu sinubuk ya kekatang asikan. Ing lur yan balas ya iti lang palwal na. Antimo ing sibul, nanung ebidensya? Kareng namung anak at kayanakan da, king aldo ning pulung magteru itiara. Ala kang apintas, nanu tayang gawan? Magpulung tang sabla, sentro dadalung yan. Ala kang paintunan, ala kang liliwan. Ating sabla-sabla masanting kulutan. Iti unang-una ngeni aramdam yu. Pangagalang naman. mapalto. Alos mabandilang, oy ta manatiyu. Ing buring makiban, diyan anti lauk. Mabayat ya waring kasalpantayanan. O tanging magdala, metung yang ugnayan. Matua ampon anak, lalangsa-langsangan. Yang ining bilin ku e ye kakalingwan. Pagdalang magkiba, lunakan yang libro. Ingatan yung sabla, pamagsalita yu. Keluat ning panaun, potay kong mabati yu. Lubus nang kalamnan, amanung nagkasyu. Nung melalang ko pin Kristo kayabe na. E ding bage keti panintunan yu la. E tambag e karin misulat king Biblia. Anggang kawakasan, misadsad nuanan ya. Daramdaman yu ing libro kautusan. Pakaingatan yu iti e pialungan. Magkapilit kayu ing kasalpantayanan. E sa karing letra makikilala yan. Ing kabilugan na ning punto de vista. Migkas a ya manu, laman a laltola. Sing sanung mang bage, mangayap miyagkas ya. Lembro talabasa, yan pakikwanan da. Ing tibay kayu, nanu ing salukuyan. Arna magkasakit, keko ata alam na alaman. Inya talakad yung balang kailangan. Daltolang amanu king dapat matangal. Balu yu't balu yu ngeni ing sabian ku. Manibat king mula sibul ning yanatiyu. Alos dakal na la ing dakal a membro. Laltoya't laltoya ing kabilugan, o. e ku bisa anan ing dela na. Nanu ing paralan iti agagawa ra? Lawen me ing sibul, ila ring magbiba. Kasalpantayanan, ilang makaslag na. Mabilug a yatu, arang mangamanu. Sablang opisyales king Union, yuyat ya. Yan agagawa yu, iti yang amanu. Ing e gana-gana, munlad yang araw. O reng opisyales na ning kapanwalan. Meyakit me batyo iti yang katutuan. Itang maluat na king kasalpantayanan. King metung a lugal, gewa reng sesyon yan. Ing anggang sakup na sibul lawen mu la. Ing mesabing misyon at nang kasanting na. Atin langang bakal aning talino ra. Kalang ita mu ngeni iyan lalto ya. Nung magmisyon tamu, magbakal la la man. At e la man yawad sentro mangailangan. Ila pa ring babie nanung kasangkanan. Siguru e lubus ing makwalta langan. Dakal nang salamat, aku yan karela. Balu ing mayayakit turung ibat banua. Agkalab ku ibie keko tandanan na. Ing pamipulung yu, iko ngan, iko na. Sibul a karinan, oyni ing buntuk yu. Banyang e masakit, keko na ibie ku. Ing akakit yung yan, e gadagad linto. Nung yan e nikong sabla a rapat yu. Magmula kong ngeni bilang yung banua. Talete nang linto, Union Espiritista. Ya ing kapatad yung buntuk yan asawa. ngeni anggang wakas, yan ing kayabe ra. Kaluyu ing sangkan, lalto ya ing beyatan. Piling-piling tune nung iti kalayan. Kamagsimula ning kasalpantayanan, ing akakit yu king sibul e ye kamtan. Nanu ing sakit da at lalto problema. Takaran mung sentro, mabandit, makwalta. Ing gamit dang medium, nanu rin anti ya. Ding pili ning sibul, yan sana kekayu la. Tula man anti king karakal bilangan la. Maging ikayu man manikung deretsa. Petsang 47 ing pigmulan na. Kasalpantayanan yu iti linto ya. Binye ne ning Dios ditak pang Katipunan. Darakal-darakal la ring makiramdam. Binye ne pepamale ing Dios kareyan. Inang disiplina, matwat kayanakan. Keni kuswelu ya, lalonda na kayu. At alang pundasyon, e ya pa palto yu. Ikong manungkulan, matning sasabian ku. Agapan yung pili, dinan yung destinu. Potang mitulad ku ampon makilala. Ing boses na ning Dios, pili lang iligan na. Yaman nuanan kayu, daretsang dimdam la. Keni biklat keyun bayung akilala. Istung tela na ning kasalpantayanan. Apostol Santiago, keko key larawan. Menatili't ginawa neng kasangkapan. Aldo-aldo ing dikilan, masakit no dinatang. Dapot ing meyakit at makikilala. Yan metung mang pera, pili e menyadya. Keyang obligasyun, sentro at misyon na. Pilan lang mibangun, tinikdo no karin la. Pakatandanan yu anggang mabie kayu. Bang alang piling, piling ikit linto. Mani kung sasabian, maygit ko karin, o. Mamalaing upaya, ninung agamit yu. Ing aldo at bengi, yan makagising ya. Ing aldo mapali, iti la karana. Kaybat ning tungkulan, mitibit-bitan na. Miyaliwang gule, gatas yan puntukan na. Alang pasubali, gewa ning piling ayan. Kayabe nang gamit ngeni no karin yan. E re inagape karelang gagawan. Ing katungkulan da bareng pakamalan. Maning, maning, mani, keko sasabian ku. Kareng palangening ing munyo na tiyu. Anggyang deng banala, iti panwalan liyu. Ing e gana-gana, magkumbensyon la, o. Reting espiritu, iti yan dimdam na. At metung yang tape kaya pwe parada. Santungan ning Union, Manila, ibat iya. Ya ing babaslayan, bayung matudtud ya. I Apostol Pablo, atlu lang banal, o. Atin keng kumbensyon, yaku ngeni yan atiu. Kailangan na iting magawa king betyu. Yan magpainawa ne, ngara ring abe ku. Union Espiritismo, alos lento na la. Ing dakal a sentro, deting membru na. Aku mekibat ku, kumbensyon atiu ya. E yu pakialaman, sabian kung diretsa. Ing gamit kung iti, yan akung mengamanu. Inya matibe ya pungul panateo. Ing sepupunan na pengaring mekowa. Kabang mabibie yang ing sabla ipalto ku. O tagal lang iko nanu ing beyatan. Pedyum at sabla-sabla nang manungkulan. Panga alang gamit, matibe pintu paintunan. Ing unyon e lalto, matne kung sasabian. Sanung e ning sakit a panintunan da, piling manungkulan ding pilit dapat la, lakaran mung sentro ding gamit alala, wa pin ikang sibul, ini at manuanan ka. Ing e gana-gana pamangailangan yu, ing Dios yan babie na metung a katau, sabla-sablang bage yan at kakamtan yu, ing kamarinayan e mibibili ku. Matwa yan, o nanak, matni kung sasabian, kaku e malyari, bat king kamumulan, ing bage iti o, nung e yu daralan, kanita ing unyon, lunto yang manyaman. Misan na aldo yu, ing upis yalis na, iting sentro nga iti, pakisabian ku la, aku na, maluat na, amanu kung dela, sesyon ye at pili, at iti gawan ya. Pota e yu balu, imang daramdaman yu, mako ya iting bigla, ini king panimaman yu, pilan na kung sentro, ini yan makalto, kapamilatan na ning kapanwalan yu. Pilan lang abe na a magumpisa ra. Nanu anggang ngeni yan kayabe no pa? Nanu ing meyakit king katungkulan da? Yan e ra inisip nung nanu ulaga. Sabla-sablang bage e agawa ra yan. Gawan deng pagkabie anggang neng bayat yan. Yang pangauli na anak nang pakanan. E ya me manyawad kasalpantayanan. Yatad ku kekayu panamalayan yu. Gule ne puntukan, gatas at metung pluma. Yan aldo-aldo ya karatan na ya tiu. Makalunus-lunus, pili ku ing kimtan no. Dakpan no reng susu, king tunggal tukung la. Ulayi no naman nung nono titinda. Benging pamamipi kanan mabayu ya. Migtinda yang danum iti na pibata. Angabeng ilunto no ring manamdaman. Sidsad na at sidsad iti yang ginapang. Sablang makaukul king bie na pakanan. Ing pila nang anak king kapanintunan. O yan ngeni balen ing kasakitan da. Kayabe nang gamit ngeni no karin la. Manibat king mula dene misadsad la. Panwalan aliyu siguradung misipla. Panaun na kanita ring manamdaman. Ding mesabing kubo, iting langgot sipa, iti yang tinapal. Damu balang bale, manamdaman na yan. Iti bengi taldo, e la mepupaslan. Mibat ya ing gamit, atin keng sikretu. Mibat ta kapuili, e ku keka mako. Datang ing panaun, ating pinirmang ku. Arapan na ning Dios, lunto ya ing lagyu mu. E ra ka paburen, keka e kumawang. Malatit maragul anak mung liguran. Agyang mu na ne ing yan kekang kabangal. Mangan lang anak mu, lang dumanup lunto yan. Iru na ning Dios keya ing gewa na. Mu pin na lang bengi ing mipatudtud ya. At keyang asawa, bakit nang diperensya? Batulang maragul dagpak king babo na. Sibul ika ngeni, imitung yang pipumpunan. Ing kasakitan ning piling kasangkapan. Inya yang ngeni kanakung gagawan. Ing gamit neng tune king pamangailangan. Karakal dang Pili alang mibabata. Yang anak, anak pa, moing kabilian na. Kaybat nang minuli, nanu ing daptan na. Yan minum yang ditak, iti ing gawan na. Wanan ne ing alu, ing pale ditak man. Paltan ne ing abias, pati ing apun bilang. Kaybat ing milyari, sablangan pebatan. Pengaku ning Dios, e ne makaltungan. Ding abe nang gamit, e la mibabata. Yan alang masakit, bengi man atyu ya. Banal nang tungkulan, masakit dakal a. Anggang kawakasan, pila na ing edad na. Sana mamuntukan bayu miras datang. Maintun kang kaliling kekang gagamitan. Anting kapatad mung ting kapibabatan. Kabang e ya mako atin kang gamitan. Dapat makanyan man iti saupan mu ku. Yabe me ing gamit king panalangin mu. Ikong manungkulan gawang sakripisyu. Iti e, e panyad metung mang pera yu. Nune panalangin ing Dios paitulut na. Ditak nang panamdam e ne katawan na. Akwa yung misadsad, maintun kung kalilin na. Darame matapat king katungkulan na. Aku e ugawan pakatandanan yu. Nung wari keng liblu, bani ko asan no. Yaku ing makibanding, mamaranum aku. Para ku la niti bang pakanan ko. Aku e ku gawan anggaman kapilan. Sibul a tetak yu, e na mu makanyan. Inggang pundasyan yu, gang e ya yari yan. Santiagong abe yu, e na ko kawangan. Manakit ko sanang maygit king gewa na. Alang mabayat, puyat damdaman da. Ikong manungkulan, pakisabi ku ya. Potang e masyadung akupadu ka pa, ditak ka oras yu yang kanakung aduan. Nung pilan katau ing kekong kabilangan, kekong manungkulan, atin kung buring sabian. Sibul mi, doya karing mangailangan. Buntuk ining oras, e manamdaman ka. E ka manamdaman, ngeni sabian ku na. E ke yan papadan ing obligasyun na. Niting asawa mu dapot pisopan da. Pila no ring sentro dinatang paulu. Uling e no tinggap nitinang gamit ku. Umuli la reti, masakit e me ulu. Pasayangan ko rin uling pundasyun lawa. Isip-isip ka king yan sukat yung gawan. Dakal ang masakit a e mi uluan. Bat kareting biasa alang ka pangapaldan. Istung ing tungkul ku e ra ididimdam. Pakakalale rin at magbalik na la. E man yan lalako king katungkulan na. Isabian dang mayap ing obligasyun da. Kabangal mung pili at pili Santiago na. Wakas na balen ku, manalangin kayu. Uling makalukluk pilan la katau. Ing kapanamdaman nulun nang Santiago. Yan e ku payalang kabaldugan king asawa mu. Kailangan pisopan at yan midamayan. Balang e mamala, sibul la karinan. Gang mamantabe kung atin yang sikanan. Sibul kanaku ya, pilit e ke lakwan. Deti ilang dela keko sinabi ku. Sablang opisyalis, aldong pisabian yu. At kekang kasuyu ang Anggana ing gamit ku. Kanita, agang angga, atin lang idulu. Maintun king katutuan, nya mu biklat ke yan. Ibat karing biasa, e la mipapaldan. Magagawa ketang aldo kamumulan. Mabayat, masakit, ya ing panintunan. Piling sibul ngeni, ya ing panuakas ku. Uling ing katutuan ngeni na sabian ku. Bat ya king ospital ining kapatad yu. Adua ya pang beses metuntun king kubu. O yan ing anak na ikutang yu kaya. Pilan lang mamaus, long distance ya nara. Masakit dang anak ni ampon asawa. Diabetes, ayausan, ya ne ya ulura. Lagnat a maragul, misa mirasan dang bunga. Apostol Santiago, iti yan nausda. Adua ya pang aldo, sakit na linwal ya. Upaya na ning Dios, agad kinayap la. Ya ning magmanehu nung e sa naitinan. Magkasakit ya rin ing linya ne tukian. Buri ku milipat ing kakung tungkulan. Ing piling magsimula king kapanualan. Bayu ya gumulit, ganap mi painawang. Anak ka, masakit iti ing tutu na. Mabayat, masolo ing panamdaman nang kasuyung lalaki, iti minaus ya. Nanung sinabi ku ing kailangan ku? Ausan me saguli iting kasuyu mu. Uling makayatu ya pa ing duat yu. Iganap kung saglit ing keyang panulu. Umaka king danum mayumumudinan. Katmuan me ing pitsil, kapin nang basu yan. Iti ipali mu, anak mu, ipainum yan. Dapot ing bendisyun kekatang pisabian. Kitnan keng babai, nanu ing buri mu? Ikit mat manangis, e mingmutmut ya ba. Saneng maulaga, gawan met buri mu. Makiabe kang tuki ding kaluguran mu. Ba mu kung panwalan, yaku ing tinipa. Apostol Santiago, e makialung keka. E ne mu ring oras, iti kuanan mu ya. Lapis ampong papil iti pirman ku ya. Anggana ika ken iti yang sulat mu. Aluguran tutu mu kayang anak mu. Kaybat king wa ku lang e ka mu milako. Nung e la kumayap, tutu ida lumuku. Ngeni entran ta na ing pangakayap da. Mangapit nang basu, pepasangkap keka. Ya meng inuman mu, biglang kinayap la. Meko e ting lagnat at pamanakla ra. O yan e ning sukse, sentiting dela ko. Bilang pengari na niting anak ne wa. Yan medium, ya naman neng atyu king yatu. Yang pamisan-misan uling anak ya wa. Ing metung a gamit at nang kabayat na. At mu king kasakit nung iti gawan na. Ala neng pakialam, yatu e gana-gana. Ne biasang mimumua, mabayat masolo ya. Iti yang suyu ku, bayu nga baluyan. Dakal a sentro ya, lalang mamilatan. Uling ing bayat na at mu king katimbang. Alimbawa ing masakit, arap na ineyan. Balu na ing pangaku, dinatang a tau. Retang susugid king kapaniwalan yu. Angay ing pangaku, e na selesewo. Yan e pala tutu, e na ku paulu. Ing simulan na ning kekong kapatiran. Ninumang masakit, yan at nakabayat ya yan. Potang dinatang ya, kabud ya marapian. Espiritu protector, ibat buntuk lalam yan. Ana ning kutang na, niti yang dalanan. Nanu ing buri mu, o ba't linapit ka? E tampulosopyang taung tanda maintun la. Makibat yang bigla, iko pu balu ya. Ing metung a gamit, yan e ya matimbang. Mulang pon mula no ya menibatan. Masakit a ya tiu, e na balung sabian. Naku king napun ku atin makanyan. Ilang peparagul ding anggang meulu. Kapanamdaman da mula anggang sepu. Matua ya pon anak yang sasalesen ku. Pamilyang Candaba, metung la ing aku. Mikasentru la rin, ilang anwe yang punla. Ing kapanamdaman deng anggang irate la. Iti yang dahilan, sibul merakal ya. Ing aldo at bengi nung iti miras la. Masakit at dakal nanu ing gawan da. Kapatad yung iti lalu mapagal ya. Uling mamipi ya pang dakal a gawan nang kabuklat ning abak, sulud ding anak na. Kamalang reng batu, babo na aku. Tulid nang yan iti kubu nang mitikdo. Anggang e ya tipa ing konsulta gawan no. Bunga nang tula iti reti nang paulu. Anggang e mibangun sesyon gawan da ya. Wanan do ring batu ipabuga ra la. Nung no ya matudtud, gamit akakit ya. Karin do'y bubunga, muyan makalunus ya. Katikdo neng abak, puntukan na ne yan. Itang kalakal ding anak nang liguran. Yan metung a tukung gatas da mu lagi yan. Ing metung gule ya, e na yan kelingwan. Nya e panamdaman na ing tungkulan nang. Nya buri ku sana, punto to king kabangan na. Sablang manungkulan, pisabi-sabian da. Nung dian deng destinung iting kasuyu na. E ku sasaklawan ing kayang tungkulan. Mayayakit mu rin daratang a manamdam. Bat no karing biasa, tinanay nuluyan. Manyawad lang dikil e no wari kilan. Uling e kinayap yang panamdaman ku. Bayang misan e mu ing kasuyu nang atiu. O pamilatan ning keyang destinu. Yan e ku kukuanan ing para kayawa. Wa. Eni. Anya, keng daramdaman mu, daramdaman yu kung anggang opisyalis, bayang misan e king pamakipagserbisyu na ning kasuyu mu keng ating beyatan karing manandaman. Lalung mayap nung tinagyan do ring doktor at ing kasuyu mu, ing kasalpantayanan mu, kasalpantayanan da, keti ya meulu. Iti yang tutu. Wa, anya. Wa. Wa, bang kanita, lalung deretsa, ing misan e ya king kapagalan, karing biasa, e pa biasa. Anya sinabi ku mu iti kekayu. Buri ku, nung asan la rin, ala lulugdag keng paluksu. Kakayap la, bayan no karin, nung ing kasuyu mu, ya ning magserbisyu, at pisabian na, pisabian da ing gamit a ini, ita solusyun nung makananu ing paralan karing masakit. E malyari tanggang alang kapamutan. E ku naman tanggapan ita. Ituk lang mu ning keta. Mamalinawang ku mu. Ing alang masira, alang manandaman, alang masugat. Magandang umaga ulit po, mga kapatid. Dahil ngayong araw na ito, medyo mahaba-haba ang ating pagpupulong, no po, kung saan ay medyo lalong-lalo na yung paksa natin, medyo mahaba kasi tatlo sila eh. Kaya hindi natapos ng kapatid nating speaker dahil napakahaba po ang paksa natin ngayon, tatlo-tatlo. So, hindi niya po natapos ang ating paksa, kaya parang nagkulang ang oras natin ngayong araw na ito na po. At gayon din ang Banal na Espiritu ay mahaba din po ang kanyang